Shalbrumno norokni boskango hasteni juda thaini koktomarokno phunukjagui tongo gumati tibini mangplio amtei haikeno ojarao bahaino haina hai katal koktomabai gumati tibini mangplio TTA disini CEM boromganang Purnochandra Jomatiani kahamya prishamani bisingtui teirupa reform charge ni kabangma luku adongrokni yago catering set tai guitar rok bahaino yafari rojakmani mangplio nukjagi haika Tebo Shaiknarika CEM Boromganang Purnochandra Jomatia Killa ADC Bukhaksteni Bebagai 140 Kami Amchai Tongmani O 140 Kami Amchai ni Vishingo 220 Bodol Eba Borokni Vishingo Whatever juda dal bidal ni catering set tai tamjaknai mani rok bahaino ya Phurjak koktoma te aborokno kari Shaiknarika Oborok Buskangni Shalo Kami Amchayo Dofani Shamungo Panda Kotor Khaithani te Matairokni Panda Kotor Khaithani wo O mani rojak marok Shamungo Funangi Manan Oknei Amati Rokno Karebo Paithago Tebu Shaiknarika Omti Hai Luku Hamkaini Shamungo Mani Rokramani Joto Dofani Bor Roknono Tei Joto Thangrang Hapar Political Party ni Lukurok nono Rojagui Tongo Tei Tebu Rojaknai Hnoi Tei Abono Kari Amchaini Lukurok Bahaino Omti Hai Mani Rok Mani Kha Phurjak Mani Koktoma Naitongdi Choy Kari Chalrune Haike Gumati TV Malaysia Abon Bang Tung Kaisa where there is no council, the people fall. But in the multitude of councillors, there is safety. Safety. Proverb 11 14. Abon bagai sarno kaisa ukok thai bin kono উপহার না নাই লাইতে যাফরমা Tei kaisa garjini jurnal disa bono bujung kaisa jung lai ang asum porelia omai ke suijak jung bono belai khatong kha bo bai bang kok salai kha Tengok kaisa mana imas marnai, asa ke joro tebo, ya sa kasin koi mana khanaka, awan bang belai khatung ka, tei sini, so cikon sa tengok thong lai mana jaga pai mana jaga, awan bang belai ke hambai, awan bang tengok thani torop theke, kaisa tengok nong mukumu nai tengok nai bagi. Tei bu, je sarni logewo pai nai. Sini singkrat eba dofani kham bangnai dok joto nono sini mothani trop theke jeng hambai janago an kichicha sini mothao phaimani bagai sini sarni bagai an kichicha prayer khani do kichicha prayer khai sar bro suno mo khaito dra bebar no langma rawai salta la thukri bofang tuima tui lado snamnai all langmani bubagra nona hambai nutini sabat chal tini nono kolomani chal jorabo tini samaj dofhanoti nai samaj noti nai government ni proshashan ni samungoti nai tini boromnang CEM tini Purnochandra sarno tini mot hawar horka award bang hambai kaika O kaitor belai jeng motha khatong lajak khafur lajak masuri tini boningai o kaitor nang bono koinine snamdi dofana hamjaknai snamdi goboyo bachawai goboyni samang tangnai snamdi dei omai ke dofana phiok sama jagao khabai khukbai ke samai khai manani amori o kaitor bo saijeng di sonna yawai je tini orojeng nini dagi mani kokthai je jukti nanai council nanai tei gobang ma leader ni jukti nanai ngai baike kecang ke bo kaisa isdom manai samutang nani bagai o kaitor nang bono sobadi dofana hamjaknai dofani bagai khas huknai snamjadi kaita gobang ma leader tongo dofani bagai kok sapane dofani bagai samutang maya o kaito ni thani siya par tamangke tolani noti sawai
시드로웨 아속로나이브 능세 우속 사간이 띠클라이 돌아와 키클라이브 능세 버럭 제스퍼 사위 동생 랑만이 녹방 버럭노 띠사나이레 능세 어까이가 아버니 방이 닌탄이 야파로 사르니 프로티오 보니 나오노 콩고 보니 에브리 야프리오 보니 원숙나고 능보노 부티 양 로이 나이트 하파이다 띠는 못하네 것도 예수 크라이스트 니네 뭉베 아판 타니 소리만 사나 아멘. 어,